Eesti üldhaiglate juhid on saatnud riigile pöördumise, kus siis juhivad tähelepanu, et üldhaiglate rahastamisega ei pruugi sel aastal sugugi nii hästi asjad olla. Et millele te seal pöördumises täpsemalt viitate? Jah, see on tõsi. Me oleme teinud kirja haigekassa juhatusele, töö- ja terviseministrile ja ühtlasi saatsime ka Riigikogu sotsiaalkomisjonile. Ja meid teeb murelikuks see, et haigekassa on võtnud rolli, et läbi rahastamise hakata teatud regionaalpoliitikat tegema. Ja see tähendab seda, et need pakkumised, mis selleks aastaks on tehtud, need on tehtud päris suurte kärbetega, vähemalt see esialgne pakkumine, mis on siis üldhaiglatele saadetud. Ja kärped siis puudutavad ambulatoorset eriarstiabi, kus siis terve rida erialasid, mis on täna üldhaiglates üldjuhul esindatud, on haigekassa ettepaneku kohaselt siis pakutud, et need mahud võiks minna siis pädevuskeskustesse, ehk siis Tartu Ülikooli Kliinikum või siis Põhja-Eesti Regionaalhaigla. Ja meie näeme, et selle taga on kindlasti soov sellist nõudlust siis nii-öelda maakondades vähendada ja öelda, et ainult kvaliteet, et arstiabi saab keskustest ja kuigi noh, algselt nad on väitnud, et neid soov ei ole, neid erialasid siin maakondades just kui vähendada, aga tegelikult see plaan meie jaoks just niimoodi paistab. Ja kuna selline käik on tehtud, siis me pidasime õigeks sellest ka nii-öelda rahvasaadikud informeeridest, meie arvates ei pea haigekassa nii suuri otsuseid tegema oma tahtse, vaid kogukonnad ja rahvasaadikud peaksid ka olema sellest teavitatud, et lõppkokkuvõttes haiglajuhid saavad, kui raha ei anta, siis loomulikult me oleme sunnitud tegema teatud kärpeid, aga need kärped mõjuvad ka kindlasti selle piirkonna elanikele vägagi ebasoodsalt. Ja see oli see meie koht, millele me tahtsime tähelepanu juhtida ja meil on hea meel, et Riigikogu sotsiaalkomisjon võttiski seda asja tõsiselt, eile oli siis arutelu, nii et noh, eelmine nädal me saatsime kirja ja eile siis oli vastava sisuline arutelu Riigikogus sotsiaalkomisjonis, kus oli kutsutud ka haigekassa juhatus ja tervise- ja tööminister. No selle arutelu tulemus minu jaoks oli siis see, et öeldi täitsa üheselt välja, et jõumeetodil neid muutusi ei tehta, et eeldatakse ikkagi kolmepoolseid kokkuleppeid nende muudatuste tegemiseks, siis kolmepoolne tähendab siis seda, et üldhaigla siis pädevuskeskus, ehk siis ülikooli kliinikum või regionaalhaigla ja haigekassa. Ja kui keegi osapooltest nõus ei ole, noh, loomulikult eeldame siis argumenteeritud, mitte nõusolekud, siis ka neid mahte ümber ei tõsteta. Nii kinnitas mulle seal sotsiaalkomisjonis siis haigekassa juhatuse esimees Tanel Ross ja seda kinnitas ka üle tervise- ja tööminister. Et selles mõttes see tulemus on hetkel meid täiesti rahuldav, kuna läbirääkimised on pooleli selle aasta lepingud veel kellegil sõlmitud ei ole. Ja mis puudutab Lõuna-Eesti haiglat, siis me oleme täiesti üheselt kliinikumi juhtidega kokku leppinud, et meie neid muudatusi otstarbekaks ei pea ja tegelikult need läheksid ka vastuolu selle kokkuleppega, mis võrgustumise alguses sai tehtud, nii ka aktsionäride omavahelise kokkuleppega. Ja tegelikult sellele kokkuleppele saami omal ajal ka nende tehingud alustades ju kinnitusega sotsiaalministeeriumist ja isegi Vabariigi valitsusest, sest see nõusoleku andmine nendele tehingutele ja nendele kokkuleppetele ju käis valitsuse tasandil. Nii et me oleme selles osas täiesti kindlalt seda meelt, et meie siin nende mahtude kärpele järgi ei anna. Millises teenustes siis jutt käib, mida siis haigekassa näeks, et näiteks Lõuna-Eesti haiglast võiks edaspidi hoopis Tartus ära kolida? Jutt käib tegelikult kolmest aspektist. Üks on siis ambulatoorne eriarstiabi. Siin on haigekassa selline ühemalliga löömine olnud selline, et tulevikus maakondades võiks olla 7-8 arstliku eriala. Ma ütlen, et täna on näiteks Lõuna-Eesti haiglas 17 arstliku eriala esindatud, millel ka toimuvad ambulatoorsed vastuvõtud. Tõepoolest mõnedel erialadel mitte iga päev, mõnedel ka näiteks
kaks korda kuus või korra nädalas, aga nad on kõik esindatud ja see on olnud ajalooliselt tegelikult niimoodi, et ja see kehtib tegelikult ka teiste maakondade kohta kaasa arvatud, näiteks siin Põlva või Valga või iganes, et enam-vähem selline maht on, selline erialade valik on kogu aeg maakonnas olnud esindatud. Mis see ettepaneku kohaselt on? Noh, näiteks, et uroloog, isegi juttu on kardioloogist, endokrinoloogist, et need selliste erialade vastuvõtud võiks olla siis nii-öelda regionaalhaigla või pädevuskeskuse vastutus ja eeldatavalt siis nad koonduksid sinna keskustesse. Ja sellega me, nagu võtsin, kindlalt nõus ei ole. Ja siis teine aspekt on olnud statsionaarne taastusravi. See on olnud ka selline, et teatavasti kõikides maakondades sellist statsionaarset taastusravi isegi need üldhaiglad ei paku. Meie pakume. Eriti palju pakub seda näiteks Põlva, mis on välja arendanud sellise kompetentsi, nagu mõnes mõttes nagu kompetentsikeskuse. Aga on ka maakondi, kus näiteks haiglal sellist statsionaarset taastusravi teenust täna ei ole. Noh, seal on ka nagu mingi ühtlustamise malliga tahetud lüüa, et see võiks ka olla ainult kesk- ja regionaalhaiglatest, millega me ka nõus ei ole. Ja siis on teatud spetsiifilised erisused, mida on erinevatel haiglatel erinevalt, et meie puhul siis on näiteks psühiaatria olnud selline, kus on öeldud, et te võiksite oma mahte siin vähendada ja võib-olla siis selle tegevuse ülekanda nagu kliinikumi. Et need on olnud need kolm nüansid. See ei puuduta praegu statsionaalset kirurgiat või üldkirurgiat, seal on enam-vähem need pakkumised meile täiesti aksepteeritavad. Noh, sisehaigusi seda ka otseselt ei puuduta, kuigi seal on teatud vähenemise tendents, aga see on nagu üle riigi, et natuke neid statsionaalsed ravijuhte igalt poolt kärbitakse ja ütleme, trendina püütakse nagu ambulatoorsele suruda. Ja kogu see ettepanek on ikkagi teisest poolaastast, et see ettepanek täna ei ole teist jaanuarist. Nii et ütleme, et laias laastus esimese poolaasta lepinguga, seal on omad nüansid, aga need muutused nagu seda esimest poolaastat ei puuduta, võigemine see ettepanek esimest poolaastat puudutab teist poolaastat. Aga nagu ütlesin, siis me kindlasti sellega nõus ei ole ja meil on selles osas väga hea partner ka kliinikum, kellega meil on tegelikult need asjad juba ammu kokku lepitud ja nüüd me lihtsalt kordame seda kokkulepet üle ja käesoleval reedel on siis haigekassaga meil esimene läbirääkimiste voor, kus me siis oma need argumentid ka uuesti lauale toome. Millal siis selgust on oodata? Selle teise poolaasta osas selgust on oodata esimese kvartali jooksul, nii on ka haigekassa eesmärgiks püstitanud, et peaks saama selgus esimese kvartali jooksul. Meie jaoks on nagu selgus majas, iseasi kas haigekassa nüüd nendest lähenemistest või ka sellest sotsiaalkomissioonis räägitust nagu teatud lähenemises korrektiive teeb. Hea meil on muidugi selles osas, et tegelikult tänane tervise- ja sotsiaalminister ka toetab seda positsiooni, mida üldhaiglatelgi välja käivad, et nagu ütlesin, et haigekassa juhatus ei peaks selliseid poliitikaid üksi läbi viima, et samas sellist ühtset dokumenti ministri määrust või mingi haigekassa nõukogu otsust või mingit valitsuse poliitilist seisukohta selliste muudatuste tegemiseks tegelikult ju ei eksisteeri, et lihtsalt on käitud lihtsalt üks käik rahastaja poolt, et tema nägemus välja, aga ma ütlesin, et sellega me kindlasti nõus ei ole.